Tim Ducati menyatakan akan menurunkan 4 motor pabrikan mulai musim depan. Keputusan ini diambil menyusul permintaan Jack Miller yang mengharapkan memakai motor pabrikan untuk MotoGP 2020. Keputusan menurunkan 4 motor pabrikan dinilai akan menguntungkan bagi Ducati. Selain menambah informasi data untuk pengembangan motor, juga mendorong para pembalap satelitnya supaya bisa bersaing untuk podium. Sebelumnya Ducati memiliki aturan hanya menurunkan 2 motor pabrikan untuk tim utama, dan memberikan paket motor yang dipakai pada musim sebelumnya kepada tim satelitnya. Hal ini tidak berlaku mulai musim depan. Ducati akan memberikan motor spek pabrikan kepada Jack Miller dan Francesco Bagnaia untuk tim Pramac Racing. Untuk pabrikan lain seperti Honda dan Yamaha, mulai musim ini sudah menurunkan 3 motor pabrikan dengan 1 paket motor diberikan kepada tim satelitnya. Honda memberikan motor spek pabrikan kepada pembalap LCR Honda Cal Crutchlow. Sedangkan Yamaha memberikan spek pabrikan kepada pembalap Petronas Yamaha Franco Morbidelli. Kemudian untuk KTM, mereka sudah menurunkan 4 motor spek pabrikan meski ada sedikit perbedaan antara motor KTM Factory Racing dan tim satelitnya KTM T3. Pemakaian motor yang setara antara tim satelit dan tim pabrikan, membuat persaingan MotoGP semakin ketat. Terbukti untuk musim ini sudah ada 3 pembalap tim satelit yang sudah berhasil naik podium. Sejauh ini Cal Crutchlow dari tim satelit Honda, dan Jack Miller dari tim satelit Ducati sudah berhasil masing-masing mengoleksi 2 podium. Sementara Fabio Quartararo dari tim satelit Yamaha sudah meraih 3 podium. Ini membuktikan bahwa pembalap tim satelit bisa kompetitif. Padahal dari kabar yang beredar, Quartararo dan Miller menggunakan motor di bawah spek pabrikan. Meraih podium dari sebuah tim satelit merupakan pencapaian yang luar biasa. Terlebih mereka mampu mengalahkan pembalap pabrikan yang menggunakan motor dengan part dan pengembangan terbaru. Terakhir kali pembalap tim satelit yang berhasil meraih gelar juara dunia adalah Valentino Rossi. Tepatnya pada musim 2001 dengan timnya Nastro Azzurro Honda yang kala itu masih berstatus GP 500. Jangan lupa like dan subscribe pada channel kami. Kami ucapkan terima kasih buat yang sudah berlangganan dan menonton tayangan-tayangan dari kami.